Здравствуйте, дорогие любители английского языка! На канале English Dragon Club у нас второй полноценный урок. Первый урок был на тему путешествий. Очень интересная тема, советую посмотреть сразу после этого, если все еще не смотрели. Ставьте лайк этому видео, подписывайтесь на канал, и мы приступаем к нашей теме «Весна» – Spring. Будет полноценный урок, выучим очень много интересного. Начнем с этого слова – цветок на дереве. Это у нас в английском blossom. Blossom – американское, blossom – британское. Соответственно, всегда обращайте внимание на «о». Blossom – это цветок на дереве, когда уже они распустились. Теперь у нас вот такая история. Переводим вместе. The village wakes after winter. У нас деревня просыпается после зимы. После долгой зимы деревня медленно начала пробуждаться. Можете поставить видео на паузу и попытаться перевести самим. After a long winter. После долгой зимы. Ставим обязательно артикль одна зима. A long winter. The village, конкретная деревня, о которой говорим, slowly, медленно, began to awaken, начала пробуждаться. Begin в прошедшем времени began, как start, started. Begin только это неправильный глагол. Began to awaken, пробуждаться. After a long winter, the village slowly began to awaken. Снег не исчез за одну ночь. Это вот английское выражение «за одну ночь». Он начал таять, превращая дороги в густую грязь, полную глубоких луж. The snow, конкретный снег, который был в этой деревне, didn't disappear, отрицание в прошедшем времени, не исчез. Overnight, вот и фраза «за одну ночь». Overnight. It started to thaw. Thaw тоже означает таять, как и melt, так и thaw, таять. Вообще как в русском языке. Таять, thaw. It started to thaw. Turning the roads, превращая, причастие, да, просто добавляем инговое окончание. Turning, превращая the roads, дороги, конкретные, которые в деревне, into thick mud. Turn into – это фразовый глагол, превращать. Turning the roads into thick mud – это густая грязь. Mud – это именно грязь на дорогах. Thick – густой, толстый. Filled with deep puddles – полную глубоких луж. Filled – наполненная, да? With deep puddles. Puddles – это лужи. Puddles. The snow didn't disappear overnight. It started to thaw, turning the roads into thick mud, filled with deep puddles. Каждый шаг был неудобным, и людям приходилось идти осторожно, чтобы не промокнуть. Every step, каждый шаг, was messy. Messy – это неудобный, грязный, messy. And people had to walk. Приходилось. Have to в прошедшем had to. Приходилось. Had to walk. Carefully. Осторожно. Not to get soaked. Чтобы не промокнуть. Every step was messy. And people had to walk carefully. Not to get soaked. Но над серой землей происходило что-то новое. But above the gray ground. The gray ground, обязательно с артиклем the. Something new was happening. Что-то новое происходило. Was happening. But above the gray ground, something new was happening. На ветках появлялись маленькие почки, и к концу недели распустились первые цветы. Tiny buds, маленькие почки. Tiny buds were forming. Сформировались, появлялись. On the branches, на ветках. Branches. And by the end, к концу, by the end of the week, недели, the first blossoms, первые цветы, appeared, появились. Tiny buds were forming on the branches. And by the end of the week, the first blossoms appeared. Щебечущие птицы. Это у нас chirping birds. Chirping. Щебечущие птицы. Chirping birds. Можно singing по-простому.
Цвести – это глагол bloom, как процесс. Можно и blossom, можно и bloom, как процесс. Bloom – цвести. И вот такой диалог у нас. A garden comes back to life. Получается, сад возвращается к жизни. Этот сад выглядел мертвым зимой. Переводим. This garden, этот сад, looked dead, выглядел мертвым. Looked в прошедшем, looked dead. In winter, зимой. This garden looked dead in winter. Ответ. Теперь он снова цветет и полон жизни. Now it's blooming. Теперь он цветет. And lively again. И полон жизни. Now – это настоящее продолжительное время. Соответственно, it's blooming. Прямо сейчас. It's blooming. And lively again. И полон жизни снова. Почка. Как вы помните из истории, это слово bud. Почка. Bud. Bud. Прорастать. Это у нас слово sprout. Sprout. Прорастать. Sprout. Очень интересный глагол, чтобы описать, конечно же, природу. Еще один маленький диалог. The end of winter. Конец зимы. Наконец-то чувствуется, что зима закончилась. It finally feels like. Finally – это наконец-то. Feel like – чувствуется. It, поэтому в конце feel добавляется s обязательно. It finally feels like. Ощущается. Winter is over. Все, зима закончилась. It finally feels like winter is over. Да, все начинает оживать. Yes, everything is starting. Прямо сейчас. Is starting to revive. Оживать. Revive. Yes, everything is starting to revive. Таять. Если это только о льде и снеге, то это thaw. Таять. Thaw. Звучит очень похоже, так что запоминать, думаю, несложно. Но можно и говорить таять. Melt. Melt. Melt почаще используется. Melt не только таять, melt еще и означает плавиться, например. Сыр может плавиться. Melt. Ну и избавиться от чего-то. Это фразовый глагол. Это у нас shake off. Избавиться, встряхнуть что-то с себя. Еще один маленький диалог. Думаю, эти птенцы вылупились сегодня утром. I think. Эти, те, чуть подальше от нас. Those chicks. Those. I think those chicks just hatched. Вылупились. Hatched. This morning. I think those chicks just hatched this morning. Да, можно даже услышать, как они тихо щебечут. Yeah, you can still hear. Still, можешь все еще слышать. You can still hear them quietly chirping. Them chirping, как они щебечут. You can still hear them quietly chirping. Тихо. В английском языке кратковременный дождь – это одно слово. Если дождь, он сильный, но короткий – shower, как душ. Соответственно, слово душ от слова shower. Кратковременный дождь. Сильный, но короткий. Shower. Теперь ливень. Ливень – это у нас downpour. Одним словом, downpour. Pour означает наливать. Pour. Downpour. Одним словом, ливень. Можно, конечно, говорить pouring rain. Так тоже сойдет. Но одним словом, downpour. Ливень. Если это морось, не очень сильный дождь, drizzle. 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 Drizzling rain. Можно и так. Если это уже наводнение прям, это flood. Flood. Слово исключение, потому что пишется double O, но произносится не как U, как обычно, а как А. Flood. Flood. Как кровь. Blood. Blood и flood. Это два исключения в английском языке. Пишется double O, произносится как А. Теперь у нас вот такой диалог. A bird on the fence. Птичка на заборе. Эта птица сидит там уже 10 минут. That bird.
Уже 10 минут. Has been perched. Сидит. Perch – это то, как сидят птицы. Has been perched there for 10 minutes. That bird has been perched there for 10 minutes. Может, она ждет, когда дождь закончится. Может. Maybe it's waiting for the rain to stop. Maybe it's waiting. Это птица. It. Не he, не she. It. И настоящее положительное время. It is waiting. И обязательно после wait for. Maybe it's waiting for the rain to stop. Maybe it's waiting for the rain to stop. Количество осадков. Это у нас rainfall. Вот сколько дождя. Rainfall. Одним словом. Rainfall. Сырой, влажный. Это слово damp. Damp. Сырой, влажный. Damp. Щебетать, мы уже говорили. Chirp. Chirp. То, как поют птицы. Chirp. Яркий, насыщенный. Vibrant. Vibrant. От слова вибрация. Vibrant. Яркий, насыщенный. Vibrant. Ну и фразовый глагол. Выявлять, раскрывать, принести наружу. Bring out. Bring out. Выявляет, раскрывает цвета. Brings out colors. Сияющий. Это у нас radiant. Radiant. От слова радиация. Ну, то есть слово радиация от слова сияющий. Radiant. Radiant. Вот так. Однажды днем легкая морось превратилась во внезапный ливень. One afternoon. Однажды днем. A light drizzle. Помните, drizzle – это моросящий дождь. A light drizzle turned into, опять turn into, превратилась в a sudden downpour. Во внезапный ливень. Downpour. One afternoon. A light drizzle turned into a sudden downpour. Осадков было так много, что маленькая река возле домов начала подниматься, почти вызвав наводнение. The rainfall, конкретные осадки, да? The rainfall was so heavy. В английском языке мы не говорим сильный дождь, мы говорим тяжелый дождь. Heavy, heavy rain. The rainfall was so heavy that the small river, маленькая река, the small river, near the houses. Все через the. The small river near the houses. Мы рассказываем конкретную историю. Began to rise. Начала подниматься. Almost causing. Почти. Вот. Вызвав. Cause это стать причиной чего-то. Almost causing a flood. Наводнение. The rainfall was so heavy that the small river near the houses began to rise, almost causing a flood. Люди стояли у окон, наблюдая, как вода движется все быстрее и быстрее. People stood by the windows. Stood, стояли. Stand в прошедшем stood. Возле окна, да? By the windows. Watching, наблюдая, причастие опять. Watching, делая что-то. Watching the water, конкретная вода, вода в реке. The water, move faster, двигается быстрее, and faster, и быстрее. People stood by the windows, watching the water move faster and faster. Затем, так же быстро, как все началось, дождь закончился. Then, just as quickly as it started. Так как. Так же быстро как. As quickly as. It started. The rain, конкретный дождь. The rain stopped. Then, just as quickly as it started, the rain stopped. Появился мягкий ветерок, и сырой воздух стал свежеть, наполняя улицы чистым насыщенным запахом. A mild breeze. Вот легкий ветерок, мягкий. A mild breeze. Breeze это и есть ветерок. Followed. Последовал за этим. Followed. And the damp
air, вот сырой воздух, damp air, began to freshen up, свежеть, стать свежим, freshen up. Опять, и дальше идет это наречие, инговое окончание, наполняя, filling the streets with a clean, vibrant smell. The streets, улицы конкретные, запах не конкретный, просто какой-нибудь насыщенный и чистый запах. A mild breeze followed, and the damp air began to freshen up, filling the streets with a clean, vibrant smell. Живой, оживленный, это у нас слово lively, от слова life, жизнь, lively, живой, оживленный, lively. Сильные осадки, heavy rainfall. Как я уже говорил, с дождем в английском всегда используем heavy, как сильный. Heavy rainfall. Внезапный ливень, sudden downpour. Внезапный, sudden downpour. Внезапный ливень, sudden. Пробуждаться. Это у нас глагол awaken. Awaken. Пробуждаться. Awaken. Теперь у нас вот такая история. Рано утром, до того, как город становился оживленным, птицы начинали громко щебетать. Early in the morning. Рано утром. Early in the morning. Мы всегда говорим in the morning. Все слова надо говорить. In the morning. Before the town became busy. Перед тем, как город становился оживленным. Became busy. Стал оживленным. Birds began, опять все began, все в прошедшем. To chirp loudly. Громко щебетать. Early in the morning. Before the town became busy. Birds began to chirp loudly. Одна маленькая птица сидела на деревянном заборе, стряхивая капли воды со своих перьев. One small bird сидела, perched, on a wooden fence, на деревянном fence, заборе. Shaking off, вот стряхивая, да, себя. Shaking off drops, капли, drops. В британском и английском drops, естественно, drops. В американском drops. Of water, воды, from its feathers. Feather – это у нас перо. Feathers. From its feathers, потому что птица. It, не his, не her, а its feathers. One small bird, perched on a wooden fence, shaking off drops of water from its feathers. Рядом только что вылупились птенцы, и их тихие звуки смешивались с ветром. Nearby, рядом, nearby. New chicks had just hatched. Уже вылупились. Had just hatched. Раньше прошедшего времени. Раньше того, как эта птица прилетела и села на забор. Had just hatched. Это past perfect время. Had и глагол в третьей форме. Hatched. Вылупились. And their quiet sounds. Их тихий звук. Mixed with the wind. Смешивались, вот их звуки с ветром. Mixed with the wind. Ветер тоже конкретный. The rain, the air, the wind. Все через the. Nearby. New chicks had just hatched. And their quiet sounds mixed with the wind. Сад, который еще несколько недель назад выглядел пустым, теперь цвел и был полон жизни, как будто все вокруг внезапно ожило. The garden, конкретный сад, which looked empty, который выглядел в прошедшем, empty, пустым, just weeks before, несколько недель назад, was now blooming, в прошедшем продолжительное действие, was now blooming, and lively, и был оживленным. As if, как будто, это очень важный момент, as if, the whole place, вот все это место, все вокруг, the whole place, had suddenly come back to life. Опять, раньше прошедшего, had come back, вернулся до этого, had suddenly come back to life. The garden, which looked empty just weeks before, was now blooming,
and lively, as if the whole place had suddenly come back to life. Обновляться. Это у нас renew. Renew. Обновляться. New – новый. Renew. Свежий воздух. Это у нас fresh air. Fresh air. Свежий воздух. Теперь диалог маленький. Walking through the mud. Мы ходим сквозь эту грязь, через эту грязь. Осторожно, земля вся в грязи и лужах. Be careful. Осторожно. Обращение к собеседнику. Be careful. The ground is full of mud. Конкретная земля. The ground. Глагол is full of mud. Полна грязи. Is full of mud and puddles. И луж. Be careful. The ground is full of mud and puddles. Слишком поздно. Мои ботинки уже промокли. Too late. Слишком поздно. Too late. My shoes are already soaked. Уже промокли. Too late. My shoes are already soaked. Фразовый глагол освежаться. Это у нас freshen up. В тексте уже было freshen up. Оживать. Это у нас revive. Это уже тоже было в текстах. Revive – оживлять или оживать самому. Revive. Резко зацвести. Burst into bloom. Burst into – ворваться во что-то. Burst into. Burst into bloom. Резкое действие. Взорваться. Burst еще означает. Диалог. Caught into a sudden downpour. Caught – это американский. Caught – британский. Caught. Caught in a sudden downpour. Я не ожидал, что эта морось превратится в ливень. I didn't expect. Я не ожидал в прошедшем. Соответственно, didn't – отрицание. I didn't expect this drizzle, this – вот этот дождь, this – to turn into a downpour – превратиться в ливень. Turn into. I didn't expect this drizzle to turn into a downpour. Да, посмотри на дорогу, она уже полна луж и грязи. Yeah, look at the road. It's already full of puddles and mud. Повторяем слова. Puddles and mud. Yeah, look at the road. It's already full of puddles and mud. Река быстро поднимается. Думаешь, будет наводнение? The river is rising fast. Поднимается. Is rising fast. Do you think it could flood? The river is rising fast. Поднимается прямо сейчас. Is rising. Present continuous. Do you think, ты думаешь, it could flood? Может быть, наводнение. Flood. Возможно, но дождь уже слабеет. Скоро может закончиться. Maybe. Возможно. But the rain, но конкретный дождь. The rain is slowing down. Слабеет. Замедляется. Slow down. Замедляться. Is slowing down now. Сейчас. Замедляется. It might stop soon. Возможно. Might. Мы не уверены. 50 на 50. It might stop soon. Скоро может закончиться. Maybe, but the rain is slowing down now. It might stop soon. Надеюсь, я полностью промок. I hope so. Надеюсь. I hope so. I am completely soaked. I hope so. I am completely soaked. Давай немного подождем. После этого воздух станет свежим и чистым. Let's wait a bit. Немного. After this. После этого. After this. The air. Конкретный воздух, да? Он единственный. The air will feel fresh and clean. Будущее время будет чувствоваться, станет. Will feel. Будет ощущаться. Fresh and clean. Let's wait a bit. After this, the air will feel fresh and clean. Внезапно начать. Burst into.
burst into. Оттаивать. Это у нас defrost. Frost, вот именно это иней. Frost. Defrost. Оттаивать. Defrost. Поднимающаяся река. Это у нас rising. Rising, как солнце поднимается. Rise. Rising river. Поднимающаяся река. Rising river. Маленький диалог. A perfect spring day. Идеальный весенний день. Небо сегодня сияющее, а цветы такие яркие. The sky looks radiant today. Помните? Radiant. Сияющий. Radiant. The sky looks radiant today. And the flowers are so vibrant. Яркие. Vibrant. Radiant. Сияющий. Vibrant. Яркий. И везде артикль «да». Везде. The sky looks radiant today. And the flowers are so vibrant. Да, ради таких дней стоит ждать весну. Yeah. Days like this. Дни вроде этого. Like this. Make spring worth. Делают весну стоящей. The wait. Ожидание. Days like this. Make spring worth the wait. Вот это все переводится иначе в английском языке. Мы сначала ставим существительное days, like this, дни вроде этого, make, делают, весну, spring, worth the wait, стоящим ожиданием. Yeah, days like this make spring worth the wait. Лужа, это у нас puddle. Надеюсь, что запомнили. Puddle, лужа, puddle. Промокать – это у нас soak. Soak. Как и в русском языке есть слово soak. Soak. Промокать. Soak. Фразовый глагол «входить в состояние какое-нибудь» – это у нас come into. Come into. Прийти в это состояние. Come into. Воздух такой свежий после этого дождя. The air. Конкретный. Feels so fresh. Чувствуется таким свежим. After that shower. Уже вы знаете, какой это дождь. Сильный, но короткий. The air feels so fresh. After that shower. Да, и ветер сегодня очень мягкий. Yeah, and the breeze is really mild today. And the breeze is really mild today. Легкий ветерок. Breeze is really mild. Очень такой мягкий. Yeah, and the breeze is really mild today. Цветущий. Это у нас blooming. Blooming. Цветущий. Blooming. Грязь. Это слово mud. Mud. Не dirt, когда просто грязно, а именно вот грязь, которая на земле весной, да? Mud. Грязь. Сырая земля. Сырой – это damp. Сырая земля – damp ground. Damp ground. Диалог. Посмотри на эти ветки, повсюду почки. Look at these branches. Посмотри на эти ветки. Look at these branches. Повсюду почки, в смысле есть почки повсюду в английском языке. А есть множественное число there are. There are buds, почки, buds, everywhere, повсюду. Look at these branches. There are buds everywhere. Да, и некоторые деревья уже начинают цвести. Yeah, and some trees are already starting to bloom. Are starting, начинают сейчас, в процессе. Yeah, and some trees are already starting to bloom. Трудно поверить, что еще несколько недель назад все было замерзшим. It's hard to believe. Трудно поверить. Это трудно поверить. It's hard. С прилагательного, когда начинаем предложение, начинаем с it is. It's hard to believe. Everything was frozen. В прошедшем времени. Все было заморожено, замерзшим. Was frozen just weeks ago. Еще несколько недель назад. It's hard
to believe. Everything was frozen just weeks ago. Снег наконец растаял, и теперь все снова кажется живым. The snow finally thawed или melted, and now everything feels alive again. И все опять ощущается alive, живым, again, снова. The snow finally thawed, and now everything feels alive again. Даже воздух ощущается иначе, более свежим и мягким. Even the air feels different, ощущается иначе. More fresh and mild, более свежим и мягким. Even the air feels different, more fresh and mild. Давай вернемся на следующей неделе. Думаю, здесь все будет цвести. Let's come back. Давай вернемся. Let's come back. Next week. На следующей неделе. Без предлогов. Next week. I think the whole place. Все здесь. Или здесь все. The whole place в английском языке. The whole place. Все это место. Will be blooming. В будущем продолжительное действие. Будет цвести. Will be плюс инговое окончание. Future continuous. Let's come back next week. I think the whole place will be blooming. Мягкий. Если о погоде, то mild. Mild. Мягкий. Mild. Свежий – это у нас fresh. Fresh. Свежий. Fresh. Цветущий сад. Blooming garden. Blooming garden. Цветущий сад. Маленькие почки. Маленькие прям. Tiny. Крошечные. Tiny. Tiny buds. Tiny buds. Диалог. Слышишь? Птицы щебечут без остановки. Do you hear that? Ты слышишь? Do you hear that? The birds, конкретные птицы, are chirping non-stop. Щебечут сейчас, are chirping. Ну а non-stop это у нас без остановки. Do you hear that? The birds are chirping non-stop. Да, одна из них только что села на забор. Yeah, one of them, одна из них, one of them, just perched on the fence. Обязательно через the. Забор тоже конкретный. Yeah, one of them just perched on the fence. Посмотри туда. Эти птицы, должно быть, только что вылупились. Look over there. Посмотри туда. Look over there. Those chicks, эти птенцы, must have just hatched. Это сложная грамматика. Должно быть must. И уже вылупились. Have hatched. Look over there. Those chicks must have just hatched. Сад раньше выглядел мертвым, а теперь снова оживленный. The garden looked dead. Выглядел в прошедшем. The garden looked dead before. But now it's lively again. Сейчас он оживленный. Lively. The garden looked dead before. But now it's lively again. Удивительно, как быстро все оживает весной. It's amazing. Удивительно. It's amazing. How quickly. Как быстро. How quickly. Everything revives in spring. Оживает как глагол. Revives. It's amazing how quickly everything revives in spring. Да, сразу хочется больше времени проводить на улице. Yeah. Makes you want to. Заставляет, желает чего-то. Makes you want to spend more time outside. Проводить больше времени outside, на улице. Outside, не буквально in the street, так не говорим в английском. Outside. Yeah, makes you want to spend more time outside. Мигрировать. Это у нас migrate. Так и будет в английском. Migrate. The birds migrate. Легкий ветер. Breeze.
breeze. Вот весенний ветер или ветер у моря, у океана называется breeze. Breeze. Легкая морось. Light drizzle. Light drizzle. Вот именно light, легкая. Мягкий или легкий ветер – это у нас mild breeze. Mild breeze. Всегда вот с погодой используется mild везде. Или light, если это rain, дождь. Еще один диалог. A sudden change in the weather. Эта морось превратилась в ливень. Я ничего не вижу. This drizzle just turned into a downpour. I can't see anything. This drizzle just turned into a downpour. I can't see anything. Беги в кафе, иначе ты промокнешь за секунды. Run to the cafe. Or, иначе, you'll be completely soaked in seconds. За секунды. In seconds. За несколько секунд. Run to the cafe. Or, you'll be completely soaked in seconds. Сидеть. Если о птицах, то это perch. Perch. Мы уже много раз использовали. Perch. Сидеть. The first blossoms. Первые цветы, цветение. Смотри, деревья наконец-то зацвели. Look, the trees are finally in bloom. Можно вот так говорить, зацвели. In bloom. В цветении. Look, the trees are finally in bloom. Да, еще неделю назад были только маленькие почки. Yeah, just a week ago. Всего лишь неделю назад. There were, были, only tiny buds. Всего лишь или только маленькие почки. Only tiny buds. Yeah, just a week ago. There were only tiny buds. Вылупляться – это у нас глагол hatch. Мы несколько раз опять использовали все слова уже. Hatch. Еще один диалог. Rising water. Поднимающаяся вода. Река поднимается после всех этих дождей. The river, естественно, is getting higher. Можно говорить is rising. Можно is getting higher. Становится выше. After all that rainfall. После всех этих дождей. After all that rainfall. The river is getting higher. After all that rainfall. Если она продолжит подниматься, может быть наводнение. If it keeps rising. Если она продолжит подниматься. Продолжать что-то делать в английском это keep плюс инговое окончание. If it keeps плюс инг rising. We might have a flood. У нас, возможно, будет, might, мы не знаем, have a flood, наводнение. If it keeps rising, we might have a flood. Оживленная атмосфера. Это последнее словосочетание. Lively atmosphere. Надеюсь, вам понравился урок. Все эти материалы я выложу у меня на канал Boosty. Все подписчики Boosty могут вот учить по презентациям все слова, читать все эти слайды. Все это я оставлю там. Вы тоже можете присоединиться к моему каналу Boosty. Это первая ссылка в описании. Там очень маленькая плата за подписку. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, и мы увидимся скоро. See you. Take care.